Hello, moi naam Hikon, apni khan saise Hornbill TV. Assam State te lockdown to etia bi chuli ase. Etu hua homoi bishi bus chola drivers khan diktar pai ase. Kintu tai khan Assam par kuri kena dusra jaga te jai. Drivers khan etu lockdown homoi bishi jon Nagaland te phasi kena char panch moina ini bohi ase. Aro inika hua to gari khan bi cholabole napari kena rakhia jaga te hi bia hoi jai ase. Tai khan inika phasi kena boha te tai khan laga pet palibole nimite Nagaland laga kunba district te bera bus gari khan te driver kuri kena birai ase. Kintu ekta gari te panch choi jon driver pra bodla budli kuri kena gari to cholai aro tate pra poisa ahia to tai khan laga majo te bhag kuri loi. Hoile bi poisa to pet palibole bishi komti ase kuishe. Checking bishi thake rasta te. Police khan jaga jaga te check kore. Ketiaba 1 baji pohunche ama khan. Ama khan to bishi bhag to SP, DSP, etu khan laga office la saman khan bishi thake. Vaccine namara manu nauthabi. Ima, etu allow kora pichete bi aro Naga etu Tuensang check post te tate pura biodata dibo lagibo. Ami khan la main to Dimapur pra Arunachal jai, Assam hoi kena Arunachal jai ase. Olop solop chuli thaka time te first lockdown te khula pichete olop kamai asile, etu bi buhi buhi na khai na to khotom. Etia Nagaland to Nagaland gari to chuli ase. To tate buhi na takhan lote dusra driver khan lote milai na buhi na khalai ase. Assam State te kuntu lockdown etia bi chuli ase, etu homoi bus chola driver khan inga takhan bishi diktar pa dikhi pai ase. Takhan etu Assam prai jai Guwahati, Arunachal khan te to inga hua to bus etu khan bera bole bon kuri dia te takhan inga phasi na yate etia char panch moina nishina inga boha ase. Etu takhan bi takhan eku income nai aro takhan etu pet pali bole lagi to inya hua te takhan upai na thaki na Nagaland la kunba district bera gari khan lo te bus khan te takhan ekta bus te panch jon chhe jon inga takhan driver kuri na badli kuri na inya kam kuri na takhan chola ase koishe. Hoile bi etu to takhan karne enough nohoi, to takhan etu diktar pa janai dishe. Aro etu te Nagaland la bi kunba district te Mokokchung Tuensang khan nishina, Mon khan nishina te bi sob gari to Assam prai jai, to ena hua to Assam bon thakia karne takhan Kohima la rasta loa ase. Kintu etu rasta to bishi bia enga driver khan pa koishe, bishi bia diktar pai takhan, aro rasta bi bishi lamba ghurai na jabole lage. Aro etu te takhan majo majo te rasta te checking khan bi bishi thake, to ena hua takhan bishi takhan difficulties face kura la koishe. Aro etu ja Tuensang khan ja etu bus khan te to 50% capacity rakhi dina ase. To ena hua te takhan etu khali vaccine mara passenger khan hi bukhi bole koina ase. Aro driver khan bi takhan nijor bi vaccine maribo lage enga koishe. Takhan vaccine na marile to gari bi cholabo nadibo koina ena thakishe. Sungmo with camera person Johnson, Hornbill TV, Dimapur.